นะโมตินีคณิติสาธุคลังติมะโยมอะนะโมตินีเนโมตัสสะภะคะเวตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะเวตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนัตยสะวันเตียนมีทูลព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះអង្គម្ចាស់ធម្មលង្ការោសូមលើកហាត់ប្រណមកំបងអញ្ជលីនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំបីនៃព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងជ្រះថ្លាសព្វសព្វកាលនិងសូមធ្វើវិសាសភាពរាប់អានជាមួយប្រកាសណាលំចាស់មួយព្រះអង្គទៀតនេះបានកូននេនវត្តខ្ចាស់ เป็นเนียมมณีปตเตาจันมณีบดบ่เรื่องตามเพลิงมาเหม็นเนี่ยมาปีพนมเป็นมาแต่ไอ้เนี่ยแต่ลูกมาเรียนในสวายเรียนแต่ก็นำมาแต่ดองบานคณีมาปีเป็นหอดได้ยันยมส้มจำรานโปรยเย็นยมถึงออกคณีจ่าบอลมาเคยจะ ใส่พ่อจ่าประพองรันโปตึงออกเนี่ยนั่งบานจะรวมในขนมไปที่บนคูบกลมรบมรวยไงตึกกระซอลจูนโลกคำสีรัฐากัดสลับอายุประมาณยมรัฐาหยมรัฐาสลับอายุประมาณ50 ปีชนำหรือได้ยมลือใช่ไหมลือใช่ไหม อ๋อนั่นคลายอัดเสือลือขังขนมให้เนี่ยปนามบ่นเนี่ยใส่ไงคำตูดน่ะยมไงคำตูดยมวินะเอาหนึ่งบกเอาเจี๊ยบเยี่ยเนี่ยสลับหนึ่งบ่ให้เนี่ยใส่คำสุพีหนึ่งสวามิพรมหนึ่งบดน่ะหลบคำ บุญจันเดชไรคำไรไม่พร้อมดังบดเดลูกคำบุญจีนหนึ่งเดียมจ่าบอลหนึ่งที่บอลนี้ให้ที่บอลนี้คือปราลบในไงนี่ว่าไงบุญเกิดข่าสดชนะมเมสัปปะสะปุตตะสักรายปีปันรำร้อยห้าสิบบุญตรึงไงศักดิ์ตีดับผมมุ้ยใครตัวล้านชนะปีปันดับพรำ ให้ปฏิบัติบอลนี้นั่งเตรียมจับไงสายปรบในเกษฐานเดชไรเงาเกิมตู้ทัดในภูมิสุพีสังกัดกัมปงสวายกรงสไรสุพันแขกบันตีเมียนเจนั่งเพลเลปีขังตะบงสาทไม่นั่งจังสมเย็นโยมบานสดับปทวติสนายมการนาธรรม ในขนมวัวซาดังก็หาดูจีรูวัวคลาดได้มันจีจราอันดูไปจันวัวซาตีนานุจิ้งจำโกนก็จราได้เนี่ยโกนอัตมาแล้วล้างเจ็ดสับปะมวยอ่างเมียนแต่โกนเนี่ยปัจจุบันเมียนปะปวนเนี่ย แต่โยมชงอะไรลูกเมียนโกนตำนกเมียนปวดปวดได้ดังทำเหมือนเมียนเนี่ยเมียนแต่โกนนี่ก็โกนนะโยมเนี่ยเราก็แบบทำไมนะโกนนะนั่งไงจังสมเย็นโยมบานสนับปทวติสนาให้เด็กน้องไปที่บอลนี่คือตื่นดาว ได้มิจฉาบนบานทวีนั่นคือดับใบอุตติโกซาลดาวปปการีจวนไอเชียบเสกคือโยมสีรัฐานึงได้บานเลียจ่าลูกเตอร์ให้บานบริโภคไงนั่นคือในขนมไงนี่โยมประกาศนาธรรมก็หาโดยเชียเมียนกาหรือเสกหรือซอก ខ្លួនប្រាណអីបន្តិចតួចដែរញាតិញោមដោយសិលមិញនោះវល់ល្ងាចណែហើយថ្ងៃនេះទៀត
Màu bị phân bình máu mình tân bàn đòi vọt phóng có hùa màu bọn tầm đoàn. Đã tại dạng ná chỉ thăm ở tiên đòi phút bò rạch sẵn. Tại mình tân xâm đáy như ai con nên xâm đáy môn cho. Cứ sẽ đạp con nên tịnh mà. Nè, mình nằm máu cái xu thà lục áo ai cái na tết đây. Thà ai cái thà nô. Cái thà nô cái ạch chăng tết đây. Nè, lấy bà vật khóm lục tê. Chẳng buồn tê, bạn buồn pram để ti môn mới. Cái này chẳng sẽ đảm tình mới cùng cha. Mình đi bọt tàu chăn, mình đi bọt miền chùm nội trọng ná. Để cha chạy thăm một tiên ở bột bò rồi sát xung. À rạch thân niên đi môn xung ạ đồ mô thân ni. Sa thụ khlăng nhôm lực tực chặt lộ mùi mới. Nè. Nam mô ta sa phê kê vẹ to a ra hạ to sa ma sam po thiê sa. Nam mô ta sa phê kê vẹ to a ra hạ to sa ma sam po thiê sa. Nam mô ta sa phê kê vẹ to a ra hạ to sa ma sam po thiê sa. Ratana tiye sa wan tiê mi tu prê bong kôm sôm kô thua bong kôm pa chôm bay nai pa trai rot. Đôi sức đầy cơ rộp miên bố thơ rốt nạ, thơ mê rốt nạ, sang kê rốt nạ, đôi sức đầy cơ rộp. Nhông bà kà nà, xôm gọi thoại bằng cung, bà mạ hà, thơ mê lăng kà rô, chan sụ chôn. Nâng xôm dùm rơn bố, nhận nhôm bố thơ bò, xa tình o, chia bì xê. Xôm dùm rơn bố, nhận nhôm, chá đâm tiên, bà thiên đâm bôn. Bố, mà cầm xôm miên ấy chân đèl kà. Xong lực ông bì bạp tọp sông nón. Nhôm đăng ở tay bạp tọp sông nón. Nhôm. Nhôm. Nhôm đăng ở tay bạp tọp sông nón. Ừ. Tha mất nhôm đăng tha mất. Ừ. Bạp tọp sông nón. Bê khá nhôm tinh trầy mô. Rồi tớ nhóm vay tớ khó trong tay con ế nâng bạp tọp sông nòn. Ồ. Đội miền rương muối lợi lăng một thà. Miền miền nụ mà nét rục xì. Chạc nằm chia ba nẹ chung ngư. Chạy đón ọt miền nẹ chung ngư. Tớ có rục lùi ọt bàn tớ có kết thà. Trong đô mục rục bò. Tớ có bàn chanh bị tiệt đờ rồi một rồi bò ở vầy xình tao có hot khăn tao có khơi mà lục đâm chờ cụ ơi cụ con phóng có chụp xùm ra sân tao tao có cái lịa lịch cả tao các bạn khơi buộc về chanh mọc bị đồng chạy đoạn ấy. Cất có nghĩa tập khăn mốc có bàn khơi khmênh. Cô bông ta lên là bành gom sàn mà cồm. Cất nợ khơi chẳng có miền cùng đất khôi. Dục chạp bụi về những tổ nạ ruộng chơ nó lỡ đầm chơ nâng. Tao có tập rạp mình khmênh tha. Mình khmênh nhớ. Tao bụi ai chẳng bàn sát xa đi ca đê tê. Mình khmênh. Cô bạp tha. Nhóm chẳng bàn sát xa đi ca. Cũng không nên lươn chân hết. Có tàu. Tàu tàu có bu miền nộp nâng có chừng ổn bạp tha. Nói lên nâng miền sát xa thì ca ruộng chơ nữa. Tàu có bạp khmer nâng khmer mà nhẹ rằng tôi có tha tục ở khu nhóm lần. Chùm này em nhẹ tiết rằng thông cho khmer nâng có tha tục ở khu nhóm lần quên bởi khu nhóm thông chừng ảnh. Đối chứ này hãy có lần. Lần tàu có chạp có lưu ruộng nâng. Bởi lúc tao có bà. Bùa. Mà ta tận đăng thì bùa bùa chật bà đời. Chật. Tao có. Sẽ chồng một con thả. Ruột nâng mà mình miên sạch xa thì cá tê. Tao có chập bà bùa bàn tao. Bùa có bia rờ. Rờ tao hai cả lăng mình nâng có riêng tôi đều có chập. Mình sâu bàn có. Có vượt mò tao có chồng. Chỉ hiêng mà. Miền nộp nâng tớ có bàn đua, xa lọp đạch ở xa chiêm, xa lọp bạch tàu.
Bồ, hơi rừng nâng cây chân này dây tha. Công bó xà răng bạch rạc chó. Hơi nâng công bánh càng bạch rạc chó. Bùa bài tớ với khó mặc luôn anh tê. Bồ, tôi nhận nhôm. Chị lan chẳng phở bạp kê ấy bốc kê tớ. Kê đọp lâu cách tớ bốc cút kê xê nâng anh. Bồ, bạp tọp xa nâng. Bồ, khi nhóm bà cạn nà thơm áp hiếp mẹ bà mạm nè xôm bà cua lòi bà cừu bình xôm ăn nà mô tà nì. Sà thu nè ọ bà cun nà nhật nhóm sà nạp bà nế nhật nhóm nè mì cừu nè ế krau lư mình sâu bàn chul khăn nông ế bàn tay. Lúc bạn lực lớn nông ạch tình này tham dân thư báp báp nâng tọp xa nòn nâng luôn dây tờ rương báp thì tại bên dây ở bình lẹ khẳng đạ mền tên cứ thả thư bốn tọp xa nòn đài tại bờ thư báp báp có tọp xa nòn mà bình đài hay ca thư báp nâng đu báp ổng cám bình chạc cho nên cứ dân thư ba tờ lư nè na ba đứng rồi bên ao phò mà dân bên nên đôi rừng thì tiền bằng chân nên krupet ăn miên nè chứ krupet thề khuôn cò đằng thư mạch ở kê chứ bị chảo khmer vô po đặt nông ruộng chờ hãy bạp thà nơi khổng ruộng nâng bên sát xa rì kà đôi lụ nị tiền bành chân hãy khmênh mình đang có tờ chạp là tờ chạp bên bạp sát xa rì kà bạp sát phùa đó cử viết sát phùa máu thật lệ chom nị bạp nâng thật lệ chom cử bệt nâng tới có phùa nâng chật phong đùa tờ lọc tờ lên tới có đạch cho sạp tờ cái này đạch cho sạp tờ. Nên lúc chọn để tiên thà cả thư bạp đứng vì việc đâu chỉ ba thủ lý rưu ba ảnh cam và chạc cho lần chân nên vì mình mên chuồn cá nẹ đợt tây kì tự tục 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 hỷ chân mên bần tay khuôn dương nẹ thư nâng ọt rụi khuôn tê nâng chân bàn xùm áo mì chạc bôn cực cả lại thằng o hay nẹ đại thử bọn nâng rương đại tầm bốn để dân trừ chạy nâng cư dân trừ đăng thàm ta ở với chìa tụ bọn nâng ở với chìa tụ bọn chuôn cá dân để thử bọn nâng ọt tân sạc bọn ý cho ba loa bệnh bọc gọt tê nâng đại chân tới ca thử bọ dân nâng cư thàm thư tạm khní đội đạ bạn bục tê hệ tư dày dương mày dương âu dương gật đạ màu là hồ hải cờ dương chỉ côn chỉ chào nên gọi đạ tạm gọi từ vấn đề mình tân chỉ vô chữ ba tham tất cả đạ bạn và son nên cha tân á chỉ tu bôn nên về dùm mình ở tận đằng cái này hay đào từ chấn rương xây tiết gọi đội khnề cứ thay dương tới vô bị ở tận này đôi cả thời bận rồi ngày tại dương biên bạc cọt thế thành để sập từ nước mà từ tu nơi tiên để dương bàn phơ nè mà từ tu nơi bận để dương bàn phơ nè nên cái dương trời để sạch sạch đây chuồn cá dương ắt chụp ba bạc cọt nơi nông rừng bận rồi ngày bận bập bênh ngày hay cha tôm bị môn cái nấm khné phơi có che từ phơi to khné màu tại ở đằng thà tá mà rồi ngày nắng chè bòn ấy, bầm pì ngày nắng chè bòn ấy, nên sông bay nhiệt nhôm che cái lại nương đài, bầm pel ngày cả đau, mà rồi ngày cả đau, hà sập ngày cả đau, còn đây chỉ chìm nuôn lê, khăn ông dễ pel để cất sạp từ thì. Tại bên này dưới ở trong này khăn ông của Phật Sát Sát cứ chỉ bốn tiệm khả năng nộp tiền.